Jo mapol ka gidare, an awinyo i kare-ni kiwacci, An tye ka aye Yecu me bedo ladara, akwero Catan ki ticce ducu. Yecu wanyewo ki i buk me to, conne i buk me kwo. Timme kumeno, ci coyo bene, kwanyo oo ci coyo bene. Eh? Eh, ka imut maber ci ngo? Kwanyo oo. Eh, pe wangeyo ni ducu waya gungene maleng kono cen ngeni ni yam onongo nyinggi tye i buk me to. Ento i kare munguti ci kikwanyo ngo? Nyingo ki i buk me to, kiketo i buk me kwo. Ento ka ada wacci Yecu kwanyo ki i buk me to, ket nyo i buk me kwo, acapcap dok acito i abor, nongo dok awaco Yecu kwanyo ki i buk me kwo, cwanyo i buk me ngo? Cwanyo i buk me to. Dano tye ka doco nyinggi kare ki kare, ni dok opoto, ni dok onguto, ni dano tye ka waco Yecu ni kwanyo ki i buk me to, cwanyo i buk me kwo. Kwanyo ki i buk me kwo. Co ni en buk me to. Mogo gin ma dano tye ka timone i wi lobo eno pe tye ka timme. Jo ma yam gin odare i kare macon wa i kare ka Rwot oweko atir mego Rutagi obwoyo jokgi i kare ma larre mo amoya i aruu kany. Jo ma nyinggi onongo kicoyo i buk me kwo ada kombeddi ni Ka iwaco ki kwany wel jo ma yam odare adara ki i aruu kany keken, kato wan jo nino weng, kato wan jo ma tye wabake kany-nyi. Ento pole mukene gukwanyo nyinggi pingo? Ki i buk me kwo, gucwalo nyinggi oti i buk me to. Ma kombeddi in inongo jo mukene gwedo agweda awobi mo ma onongo kicoyo nyinge i buk me kwo ki lagwai, ci gin gucito ka tuco jiri i wi got i kare ma mony me lum tye i dye lum pud-di, dok gucito ka tuco jiri i wi got. Jo obedo ka pako jiri, paki tuco jiri, mony ma dong tye bedo i te got i gang ka kamanagi ooro mony matino wa co me cuwa jo-ni ki i wi got. I ceng mo matino obuto ki i wi got, kibologi acel ticicicini pingo jo-ni tuco jiri, pingo jo-ni lwongo ni kwo. Gilwongo ni abor ma jo tye ka yetogi. Wek jo opwony tyen acel Ah, an awinyo ni litino kipwonyogi. Acito wa gang akamanda, awaco ni an awinyo ni litino kipwonyogi kany ni ada mere wan opwony pien litino leko wiya tutwal. En pe obedo ka dange i wi got kuca laro lakor. Awaco ka gulwongi nongo itito ki obal ma pe me tur tur. Ma ka an pe nongo aromo ryemo gi ki lare. Ka gulwongi pe tye me ituco ki nying dano. En owaco ni gituco me tye ni owek kwo, owek kwene, owek ngo ma pe gilwongo nying ci itino ki i nyim Lubanga. Eh? Itino ki i nyim Lubanga. Ka adok dong cen. Kombeddi ni awobi acel tye dong ma twon lamero ma ka tek onena cako wi lobo kulu. Wek wan dong igoyo wa i wi got ka dal two moni. Wan dong igoyo wa i wi got. Eh? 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 Pi man, lutino pa Lubanga, awacciwu ni dong wanongo twero me loyo jok. Ento myero cwinywa obed yom me ni kicoyo nyingwa kwene i buk me kwo i polo. Meno i yomcwiny ma wan watye ka nyenone, ento pe yomcwiny me loyo lweny ma waloyo tim-mi. Pien iromo loyo lweny tim, ibolo bene timi, ito bene timi keken. I kom kitwa wan jo ma waloyo lweny-nyi eni-ni, gibimaya ka gilwongo pwoda, pwode dong gilonyo jo mukene dong pe. Nongo gukwanyo nyinggi ki i buk me kwo, dok nyinggi i buk me to. Pwony tye obed bot Rwot Lubanga. Nyuttiwa atir ka maleng kit macalo in iloyo ki lweny bot jo ma guketo cwinygi i komi, in iloyo lweny. Ento me agikkine, omyero wati gin maleng ma weko nyingwa gak i buk me kwo matwal. Man i kwacwa in iwinywa i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen.